Yeah, my people, another day, another day don reach again for another strong mock news. Na me dem dey call Pirini Parana Party, Yankweta, Yankweta, Pokina, Pokina, Gbogbo, aka Parara One of Africa. Agbogbo the Maggi, dem no dey force person to buy Maggi to take cook when you cook e no sweet. Oloyon go waka, inyang, inyang, you go buy the Maggi, you put am inside the soup. Na see finish, dem make good money turn out far. Na operation wey people get do, dem make the animal waka bed. Today, I'm in a good mood. You understand? For the past how many weeks now, I'm not myself because you know why? Corona give me depression. Woman, I isolate me, I quarantine me. So today, I no go offend anybody, pastor. I no go offend anybody, papa. Today, I will be free with you people. I will not insult anybody. You understand what I mean now? So those of them I don insult, please forgive me because the one I take dey swear dey give me for inbox, the thing, no be here. See, I don black finish now. When I don swear give me, I don black. Over a generation, you understand now? Some of una wan even press me die for night. Please don't kill me. You understand? So this is just mock news, and I'm here to fire anybody. Oh, but I just don't say I no wan insult anybody. I deceive them. I lie. We'll go straight to the reason why we are here. Federal government don tell say make people, make dem burst out, make dem burst out like chicken. As on Monday reach, if you see where people take dey burst out like chicken, kill fowl wey dem open poultry door for them. See people dey run, some dey run, dey go meet their shenkes, some shenkes dey run, dey go meet their sugar daddy. If you see traffic, no be here. Both fly, dog, everybody come outside. Bank, na so bank full. They come dey push people, dey go back. You go, can they push you? I watch this thing now, I say, ah, una no really know wetin dey happen. If una know wetin dey call corona, some of una go see the ass. Those of una who never watch am, I watch this thing, I was ashamed of my country because at this modern world, people see dey rush enter bank like say bank wan fold up. Those of una who never watch am, come on, regardez là-bas. One na, they dey talk na say corona dey, una dey feel say corona don finish. Make I just give una small expo. Boko Haram kill, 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 come reach, IG kill. Federal government no send. Boko Haram, oh, wey dem fit use our Nigerian army take do, oh, they still dey. Na call corona, wey una know say we no get hospital. We no get doctor. Iteje, aije dere, aije obodo oyibo na. We never get anything. Una come dey feel say corona don really finish. They say una come outside. All of una come dey come outside like people wey wan go fight war. War without end. Japanese. Ngururu, see soldier dey run. My brothers, if you no get anything to do for outside, stay at home. And if you dey among these people wey I wan call so, please, even stay at home. Those of una wey dey kpoli, wey you know say you dey smoke well well, both igbo, cigar, green spot, exercise. Please, coronavirus no be blood e dey dey, na your liver first dey go, dey go squeeze your liver. We go squeeze the liver well. Stay home. Because our federal government now, they feel say the thing na play before. Kana carry go corona na. Na, I go na gbo ere. They cannot cage you again. Now they say, make you come outside. Who wan die, make e die. If you no know, you come dey run anyhow, dey cough anyhow, and some of una, if una dey waka, na so una dey waka, dey open mouth. I don't know, if una just see small beauty, una dey open mouth, corona go enter. If you no fit know say you no fit close your mouth, and when you wan you no fit close your mouth, go buy wrapper, because I no sure say mask go fit even cover your mouth. Buy wrapper, tie wrapper for your face, make you open the only the eye or he juju. Woman, corona is real. You understand? And some of them wey dey cough, oh yeah, na try to even carry bucket. If you wan cough, cough inside the bucket. The thing is real. If you no get anything wey you wan go do for outside, my brothers and sisters, kinyun wen wen, which is stay home. Any country, Africa country, corona dey real o. And if you know say your liver any small thing, you don, oh, na you go quick keep pass. Just dey home. Na all those people na corona dey kill. But if you know say you are strong, you can go and try your luck. Go straight to the other news, no time. One of our brother wey dey stay South Africa, wey say make us see family this year by February. Him name na Okotete Patrick Efe, aka Black Gold. Those of una who know this guy, na be this. So I dey read this news, dey give him friends and well wisher. wey dey South Africa and obodo oyibo say this our brother, we lost am for accident. He die because some of una no know. He no dey stay Nigeria. He come say he wan come back home o, make us start business for home o, do something o. He come go Port Harcourt. I say Port Harcourt, he come go Abuja. From there, because of the lockdown, he come just dey there. He carry car, say make he drive. As he dey drive, dey go. You know Abuja people. Mona ya di close Korean right now. I don't know the kind drink wey, if you see the kind accident wey dey happen for Abuja, eh? Whether because the road too smooth o. And they say whether the other driver dey drive, he dey press phone, comot for lane, or lane comot for the driver hand, blast this guy. The guy, he just, oh yeah, na leg go instanta. Na the innocent young guy take die. Those of una never watch am wey NTA take dey talk am. Oh yeah, regardez là-bas. The accident involving a Lexus and a Honda Saloon cars occurred on Tuesday evening along Galadima Lukuguma Road. According to eyewitness account, the driver of the Lexus car was on the phone while driving and both cars were on speed, hence the head-on collision between both vehicles, and the occupant and driver of the Honda car died on the spot, while the occupant of the Lexus car was critically injured and rushed to the nearest hospital. Serious accident here. The driver is dead, taken to Federal Medical Center. I should go there and help her check what is happening. Why the other one, the one in the Serve in the RS, okay, is receiving treatment. As I told you, this particular person is dead. May his soul rest in peace. Amen. Road safety officials who were at the scene of the accident declined comment. Motorists and road users are, however, advised to observe road traffic rules, especially now that the road is free. If not because of the car number, they for no even know. Na the car number they call, they do research. 'Cause say na his sister get am, call the number wey they take register the car number. Na they come take get the family people. So those of una wey dey South Africa, una know am, our brother don go and they don bury am after they lift the lockdown. So they don carry the dead body, they don bury am for Lagos. So may his soul rest in perfect peace. This country wey we dey so, na jaga jaga country. The family no even see the person wey and get accident. Na NTA na they take hear say na coalition or na coalition, whether na court, I no know. Na they take jam each other. Ask police, police no gree put anything. Who and get accident, they no know na correctional. This country, wey we dey talk na say this country don go. Wait, let me dey read the news. I dey read and dey give Nigerians wey dey outside. Donald Trump do research. Him papa no be from US, but today na him be president now. A lot of people wey dey dey outside country, they no come from that place. Anywhere you know say your life is okay for you, that place is your own. If this guy now no come back to Nigeria now, if not die this year, die. It's na person wey get life to live o. Some of una, your friend go just dey advise you, "There's no place like home, there's no place like home." Go tell Nicki Minaj that word. They comot for US, say there's no place like home, make go Trinidad Tobago. That's Ayari Tobacco. Anywhere, there's no place like home. If home is okay for you, take home. If home is not okay for you, take anywhere. This life no be where you take go make money for obodo oyibo, you come open one small chemist near people wey dey drive keke napep, everything. Think. A lot of people don die this kind die wey this man die. So the moment they reach Nigeria, pra, the moment they reach Nigeria. So if anybody say no wan come back home, no force am. They say, "Come build house for home o. There's no place like home o." No force anybody. Na so they take do this wey take come now take die. Don't force anybody. If you wan go your home, go your home. If another person wan go, because you no know the kind life wey they live, leave the person, because una can advise person die. Na so they advise one of my friend comot from Germany, come open chemist. The chemist, they no know swallow the drugs finish. The guy no make 1 naira. Chemist, yeah, I swear, just give me this one first. I get headache. Give me this one first. I get happy. How can you buy drugs credit? They take buy credit. At the shop, if after the shop don even finish, they don buy the drugs finish. They still able to say, "Have you used your front of shop to open a orange business?" They still borrow the shop. So I dey read this news, dey give all Nigerians wey dey outside country, please think well. Some of una go dey there say, "Oh, Hush Puppy go, whether na Hush Puppy, e go suffer." Yeah. Una no know wetin people dey do for outside country. Una just dey una country, dey talk, dey wish people bad. If person no come back to a country, that means the person no fit live life. Anywhere where your body take good, my brother, invest there. You dey understand? Because all this mysterious death wey people, young man, if you see plan wey get business wey wan invest for Nigeria before they kpuf am na so. Una okpore. And those of you who never watch the burial, wey dey bury am, oh yeah, regardez là-bas. You understand? Bro, may your soul rest in peace, eh? And those of you, if you dey hold am credit, please. Everything, let me dey read the news. If you dey hold the guy, Oyari Osharoi, the whole credit, pay the money. If you no fit know the family member, write me, I will connect you. And those of una wey dey owe, because you no get anybody wey no dey, you understand? Your money don go. You understand now? But no come ask us say mo come pay back. But those of una wey dey hold am, guy, pay the money, no be so, eh? You understand now? We need to threaten them. You understand? We go through the other news, no time. Wonder shall never end for Tanzania. They come say make they start to dey test people. Anybody wey they test, e dey get corona. Anybody wey they test, e dey get corona. Now then the president say no, something is wrong somewhere. And they say, yeah, make they test animal, test fruit, test condom. They come dey test things. Oh boy. As result come, pawpaw get HIV. Guava get HIV. Say HIV. Corona. Sorry, HIV. Next one I be the chairman before. Corona. Goat, man. E get corona. Even goat, as I dey talk to una, goat don sue o. E don sue Tanzania government. How they take get corona? Say they no know, because how they wan even take wear mask now? Now Tanzania, Onyagari now. Everywhere don confuse for Tanzania. Oh, I watch this thing, eh. You see as they get better president. The president was like, ah, what dey sup? If I dey talk, una go say, Banana will be Muyori, you can lie. Your story too dey strong. Pawpaw and everything get corona, both chicken and tilapia, all of them for Tanzania. And you corona mine. You visa dey lie. Oh yeah. Regardez là-bas. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaja ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Omena, you see as president dey get sense, very sharp man. It's before he come look say no, say na this test kit. Na dey, hey, wetin dey test corona? Say na him the problem dey. How can goat, he goat, omokri get corona? Even the goat, no be goat for that arrest the doctor. Now we dey beg the goat now for Tanzania because the goat say, "Ne hikaba, how can this thing happen to me?" You understand now? So now the doctor say that means now wetin I take dey test people, Na dey make dem dey get the corona. And some of them, people wey dem put for the isolation center, I go with corona. You see president, okay, we no dey see our own. Health minister go dress like Mortal Kombat come. We have 70 something cases, new cases, 200 and something cases. They can never find solution how the hotel mafia no dey do it. See how president dey do investigation, kill journalists. Dey do like CID. Our president, then the vice president, you know, quick up work, he kill monkey now. We never know where e dey. Wey corona never come and say dey speak English. E go dey speak, behave like Trump. E dey study like say na Obama. The way Obama take dey give speech, I say dey give speech. Federal government want thing, want thing. Federal government want thing, want thing. We no see federal government again. You see, some of the people wey una load full isolation center, make dem quarantine everything, so they no get this sickness. Some of them na TB, no be Joshua o, sorry. Na TB they get, dry cough. Una just go keep them there. So some of them na high fever, because this country, if you dey this country, you must get high fever. You understand now? Una go keep them there. Now see president don dey say wetin dem dey test people so get. So anybody wey dey test now, e don get. Oh, Africa, Africa na dustbin. Africa a waste product o. No go straight to that news, no time. Where we dey run corona wahala, we never know say kidnappers still dey do their own. They never fear corona. Where everybody, they say make everybody dey house, they say everybody quarantine yourself. Kidnappers kidnap three people, one girl and two guys. Say because they do some business together, which is take money, e no gree deliver. And then the person now go take kidnappers, kidnap these people. This story na strong story o. This one, I no go try make am funny because people na people children I die so. But yeah, na mock news. I dey try, you understand, but I will try one hold myself. Kill three people, bury them anyhow like say they be animal. Even animal no dey die like that. They say they shoot one kpoho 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 inside. E no enter. Then they go bring house, battle house. They slice the head. Oh boy, I watch this thing, eh? Till now, I never fit gain myself. This country, eh, we never know where we dey go. If we get the ara, then the girl wey dey inside after, before they kill am, they fit wear am. You understand? People small children dey watch. They say I thought they use that gari, so they fit wear am. Abolingoroi, abolingore, bolingore, bolingore, bolingore. I keep mufuroi. Oh, but people wicked for this Nigeria. Later now, the president not good though. And some of una, the one that dey kill person, eh? Una even kill person. Even ritualists no dey kill person like that. Some of una ritualists cannot even kill somebody like that. Those of una ever watch only the guy dey use him mouth dey talk am. Oh yeah, regardez là-bas. The boy now, we don carry the boy now come reach here. We first of all kill the first boy. Na for there we come kill this one, we come kill the girl, he last. How many of them? How una take kill am? Na cut their head. Tell us how una take kill am. Na pride carry the gun come. Na the gun una take shoot, kill the two of them. The bullet na red bullet. So one of them bullet no enter. Na for there wey dem come use machete, come machete one of them head for the boy die. Sorry, who be the girl to Bright, or who be the girl to Nelson? I don't know because of if he had three enter motor come Bright house. Okay, Nelson carry the other two, their three follow come Bright house. Yes. Okay. So na for there wey Bright now come call us for phone say the boy be betray am, say e get money wey enter the boy account. Na for there. That's okay. How many times una dey do the kidnapping work? How many times una dey do am? When you do the kidnapping business? Only two times, sir. Two times. Yes, sir. Mention her name. Eh? How many people una don carry come here before now? We don't know. Just mention their name first. Mention the name of your gang. Me? Gang number name. My name na Friday Akpan. Wetin be una gang name? Others, other your number. Okay, street name. Your cult name. Wetin be your cult name? Okay, na it na trouble. Which cult you be, dey gban or dey where? Which one you belong? I I be Aslan. Yes, sir. The group, we mentioned your names. Okay. Thank God. Thank God they stay for Koshiri. Thank God they stay for Koshiri. He with take with Owo. That I want from this community with Akan. That Akan na dey for government house with am Bright, with Impakwe dey for police station for. Okay, the people wey na kill, which court wey dem dey? This one na kill, which court wey im dey? I don't know which court wey dem dey. Na Bright carry dem come. Yeah, una dey kill o. Do face like people wey dem dey call Kevin. Eh? Kill people because of money. You see, even enjoy, see, Okiki rape for a time. Oh, God. Not because of these people, if you say na all of us go go fire. Because the kind news wey dey come outside for this our country, I know say, "Hero, we sorry, your ear don burst." Because even Sodom and Gomorrah, they no do all this kind thing wey dey happen for my country. Because of money wey Maye pay, the mafia money. Na dey dey keep people, dey put. Una know how many people money they don mafia? So kind people, if una just vex, una go vex like devil. Even devil no dey vex like that. If devil dey vex like that, this life don even condemn. Una just vex. They never chop una 1 naira. Una don do gwe, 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 gwe. And some of una too dey chop people money. Mostly una wey dey uptown. Now see wetin they don do people now. Keep innocent people throway now because of money wey Maga pay. And some people get out to kill o. Abeg, mo go straight to other news, no time. Country na rere. This country is gone. Since wey dem born me, I no know say I no sabi speak English. God. Until wey somebody come remind me say, "Parana, you cannot speak English." If they remove Pidgin, can you speak Pidgin, English? I say, "Ah, for what they want?" Until I watch this video. I watch this video since that day, I dey think my life. As they leave this lockdown, the things wey I see, wey they do interview, wey they grant interview, Oshonmume, even if they get away from, I cannot talk that thing for English. Because some of una wey dey say, "Parana, you think they speak your language?" The language wey I dey speak so, na to help your ear, because if you hear that thing for English, Iroweka sa, meaning say your ear go burst. Iroweka sa, meaning say your ear go burst. You understand what I mean now? Guy, if you watch this video, you go surprise. Those of you that never watch the video, regardez là-bas. On behalf of the National Council of Masquerade, NACOM, I want to thank Mr. President, His Excellency Muhammadu Buhari, for lifting up the lockdown gradually. And also, we wish to extend our gratitude to other state governors for following suit. It has not been easy for us in the evil forest this last month. And I pray that God, in His infinite mercy, will bless you and protect your family in Jesus. Umrena, na ghost now, na dey even dey thank God say they don open now, say because the thing affect them, say because they no fit dey hustle. See where juju dey speak English, juju even speak English pass our president. Na to just put this juju to be president, abeg. Juju come dey speak English. Of back here, Oshomume, who say the lockdown affect them? They even get association sef. Okay, then this country na gbore. This country na just comedy. Who edit this thing, eh? If EFCC no fit arrest am, for you to edit this thing, put this English for juju mouth, for me to the guy dey tell me say na the juju dey speak that English. How juju go take speak English? Juju wey I see, wey I go, how they call am, Dubai. Juju dey work for train station, e dey sweep. All dem Shango, all dem Oduduwa, all dem, hey, wetin be the other juju name wey they dey use for Benin well well o? Hey, I don forget am. Benin people know that juju name. All their comedy, they must use am, but they no know wetin they do dey play so, because these days now, juju now, all of them don run. Things don tire Nigeria. They pass through Libya now. Now can they use am? Ogun kill you. Ogun kill you. You understand? Now, see Ogun dem mate, now they speak English like this. So, we'll go straight to the other news, no time. One Ghana guy, they don cramp am for Ghana. They say the guy call out with, if you see the way they dress, even dress pass Canada Army. For both the cap, the shirt, the singlet, na army for Canada. Even e boxer, na army boxer. E shoe, everything, e socks. carry two pistol, handcuff, ID card. We come even feel say e come United Nations peacekeeping with money about 30 something thousand Ghana cedis na dem see for him hand. As dem see am say e dey drive, some army people come say, "Ah, who be this guy?" As e see dem, na e come dey buy. He say, "Ah, who ye army ana?" As e dey run, na there dem come say, "Oh yeah, make dem chase am." As dem cramp am, dem say the ID card is fake. Carry gun. I watch this thing, I no fit understand. Na let me even dey read the news. Because how can somebody dress, even dress pass Canada army, and una dey say the person na fake? Na let me dey read the news because I no go fit dey one side. But the way those of una wey never even first watch the news, oh yeah, regardez là-bas. 41-year-old Bernard Aye was spotted by the Ghana military police near Peduase, posing as a Canadian army officer. He was then followed upon suspicion and finally picked up near the Adenta barrier, wearing a camouflage uniform and driving a Mazda saloon car with registration number GR 140620. At the time of his arrest, he had in his possession two different types of pistols, two pistol holsters, two handcuffs with keys, a jackknife, a baton, two fake Canadian Army identity cards with the name Lieutenant Colonel Bernard Aye, three mobile phones, and an amount of 13,470 cedis, 40 pesewas. Speaking to journalists, the Director of Public Relations of the Ghana Armed Forces, Colonel Eric Aggrey Quashie, says the suspect was first sighted around Peduase but sped off upon seeing the Ghana Army vehicle. Interesting thing is that he was spotted around Peduase, dressed the way he is dressed. And when he saw the military vehicle, he quickly sped off. That is what made our people suspicious. So the senior officer asked his driver to chase him. Because the way they saw him, he was dressed, and then immediately he saw that they have seen him, he just moved ahead. So they followed up and then tracked him down. Blocked at Adenta area there, and they narrowed him down, and so he was. Woman, for this lockdown, you dress like this, and they say you be fake. Something is not right. Because when you see the pistol, guy, all he pistol, all those war trek, I mean a trek war, one thing, one thing, one thing. No. Very Nigeria no get that kind of thing. They say the guy no be army. Say they impersonate. Something is not right. Maybe the guy go fit be army before, or he brain come skip. You say get the way this rainy season things dey happen. You understand? Person dey quick dey craze. Na so one of my guy go smoke igbo. He smoke igbo finish. We dey tell am say you go craze. He say nothing dey there, nothing dey there. Under 2 to 5 minutes, only one waka enter market, buy baby things, come house, and his wife no get belle, his girlfriend no get belle. You never get hope of who person who wan get belle for herself. You understand now? Igbo can make you do some kind thing. So I want una investigate the matter because people na send am say they no believe say this guy no be army, because some people say they know am for Canada like this, like that. Let me dey read and give Ghana government. So please, make una, you understand? Mo go straight to that news, no time. Our health minister wey dey do face like Ali Baba, you are welcome. Oh yeah, na bossa to here. He say they wan test over how many million people. Say so they go need place for isolation where people go sleep. People wey get the corona, where they go keep them. He say for now they get where they go keep people. Say but for like from this month to the next month, they go test a lot of people, and where they go keep them, they no get. Say so they dey beg Nigerians to give them buildings, places where they go keep all these people. I watch this news, eh? I read this news, eh? Everything wey I do about this news, I no understand am. You say you need we Nigerians to help you, give you place wey coronavirus people go dey. When e reach help, now una call everybody for Nigeria, make dem call help. If I dey talk to you, wey you go dey do face like who dey take tobacco, say, na that I dey get problem with una so. Because if I dey talk to you, you look me, ma talk to ma, ma understand. EFCC dey busy dey seize people house, seize, seize, seize. Court dey confiscate people building. We no know where the something dey. Come reach now, I no know whether una dey share am dey give una sef. Those ones una no use am. E get one man wey dey do face like ogoro wey dey do massage. I no fit tell una the meaning of ogoro. Make una ask my town people. Do eye like for Lagos, the guy dey do eye like ogoro wey dey do massage, dey wear glass. You understand the man wey I dey talk to you now? You need to understand. Wey say get money pass Osun, full Osun State. Lagos, e buy everywhere, even water, e buy water for Lagos. No place wey no buy. That one no get house to drop. You no get? All the people, the past government and the second one and everyone and the current one, they no get. We, the ordinary Nigerians, now you call it say mo come. This country, they see us finish o. They really see us finish. If na federal government now wan give appointment now to Nigerians, they no go even announce am. Before the thing go do pim, they don share the something give their self. But when the country now don need help, they come call us, "Oh, we need help o." No worry, I go give una building. And I dey give una this building so, make e no be like say I just dey wan, because charity begins at home. So I dey give una this building, I no wan hear say anything spoil. You understand? If anything spoil, una go pay. So because I never do anything for Nigeria, that's why I say I dey want them. Ma just give them, make them know say I dey try. So those of una wey never see the house wey I wan give them, oh yeah, regardez là-bas. You dey see am? That one na one of my own completed building wey I never build finish. So before dem fit use am, I wan make una help me set everywhere well. You understand what I mean? If you say I wan give them better house before, well, all the money wey dem dey donate, where dem dey? If e reach help, dem go ask us, we the ordinary citizen. If the Nigeria wan give out contract, only dem go take am without say dem no go even do am. If una no really get building wey dem don, we all of us will die here for this country until una get sense. Dem dey talk na about corona, na dey use am take dey do business. Àwọn fi tẹ, àwọn àpọ̀ dodo. Do keep on doing it. Everything una go use am take chop. Everything una go, common corona, una still dey chop corona money. Una no dey even dey fear. Even corona yesterday, I see am dey cry for street. Wetin dey do you? You say Nigeria don chop im money well well o. Dem dey lie for head o. Some of the people wey die no be kill dem o. I say you never see anything. Okay, worry na. See head, man, go straight to other news. No time, no time, no time. One of our brother wey dem dey call Smart for Kogi State, wey turn Dino Melaye to relegation, don turn Dino Melaye to Minister of Information. 5G, Dino Melaye go call. 5G dey kill o. Come. House of Rep do like this o. We never know the work wey Dino Melaye dey. The man wey turn Dino Melaye to online, how dem dey call am? Journalist. Na the man be this. The man don call out with one video. Since wey this corona dey, dem send me this video, but I no get time. So my Kogi people, make una no vex. I watch the video now, I know say Nigeria no go feel good. If I dey talk, una go dey say, "God forbid." God no go feel. More na any small thing una go dey do. Hey, God cannot allow it happen. God, oh yeah, na heaven help those who help themselves o. The Dubai wey you dey go so, God no forbid o. The US wey you dey go so, God no forbid. The UK, everywhere wey una dey run dey go so, God no forbid. If you cannot stand for your country, dey there dey say, "God, God, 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 God." We go dey like this. Now we no take get light so. Now we no take get hospital so. Now we no take, God dey, God dey. Boko Haram, we don pray, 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 pray. Ayinje, ayinje, jimuja, kí ó di gbórígbó. I watch the video now, say I need to play this video, not be for only Kogi State, to all states wey dey Nigeria, make all una know how dem take dey rule us. That this Nigeria na cabal. If you are not into the cabal, if the cabal choose anybody, that person must win. No be your vote. Hey, vote, vote, or you vote to him, you go na mafia. I watch this thing, the thing touch me. Those of you who never watch am, oh yeah, regardez là-bas. What would you say? And you need this right to foster that unity among us. Let us use coronavirus to unite us. To foster unity. Is my leader, is our leader. Let me only tell you, only a foolish man will be thinking that I will one day have issues with Yahaya Adoza Bello. I will not have any issue with Yahaya Adoza Bello, let me tell you. It will never happen. Because when people didn't believe in me, he believed in me. So why will I fight him? I can do anything. I can defend Yahaya Bello to any level. Because when people didn't believe, Yahaya Bello stood his ground. He said, "I believe in Smart." So I will not betray him, inshallah. Nothing will happen. We will work together. Whatever is the decision of Yahaya Adoza Bello, I will stand by it. Whether it is good or it's bad, I will stand by it. That's the lesson of my loyalty to him. You know, and I have some people have been talking. Whenever Yahaya Adoza Bello is leaving office, if he likes, let him bring my worst political enemy as his successor. I will support him. I'm not in a hurry to buy anything. Whoever Yahaya Adoza bring, we will support the person. So let me tell you that I am a progressive-minded person, and I'm a man of faith. I am a man of faith. I am here by the grace of Almighty God in what my Muslim brother will say, "Qadarallahu haqqa qadri," ko aja. It is God who brought me here, using Yahaya Adoza Bello and all of you. So You dey see am? This country don finish. He say if Yahaya Bello sef do bad, he go support am. Do good, anybody wey bring come, he go support am. That means na dem dey bring people dey come, no be the masses dey bring dey come. I know before, but I just dey read am dey give una, and small small dem don dey use brain dey confess dey give una, because some of una no get sense. Any small thing, you say, "Oh, oh, oh, he dey try." Because of the love wey una get for person, the person match line. Una cannot even talk say, "Ah, this thing wey you do is wrong." No. From politician to pastor to native doctor, even to celebrity, if dem dey misbehave, these Nigeria people, una cannot tell them. But if na me, una write my inbox full, you go soon die, you go soon do like this. The die wey I don get, even die sef fear die. See the kind country wey we dey live. This thing is cabal. I don travel round, I no know, I no even hear anything wey dem dey call cabal. As far you are talented and you qualify to get the job, they'll give you. But for Nigeria, na connection to connection. For you to even get girlfriend, na connection. Your own girlfriend o, for you to kiss o, for your girlfriend to kiss you, na connection go tell am say, "Ah, do how you dey do." Everything for this Nigeria na connection. For you to sell bread, connection. For everything, for you to even die, you go get connection to die, which is the assassin wey kill you. All of them na connection now. See country. We'll go straight to that news, no time. Parada wan talk truth o, mock news wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parada dey talk bitter truth, bitter truth to pain the better people. Mock news tell the people truth.